Ou te toe faafeiloai atu le tatou atunuu i le isi faaopoopoga lenei o Tala Fou mai Samoa mo le faaiuga o lenei vaiaso. E toatolu lea ua faamaonia mai e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, e toatolu lea ua taofia e leoleo ona o le uta tele o fualaau faasaina le aisa lea na maua e le vaega le tiute ma le vaega suesue o taifau sosogi a le Matagaluega o Leoleo i Matautu i le afiafi o le Aso Lulu. O le toatolu i latou ia na taua e Auapaau i le faatalanoaga ma le autusitala. O i latou ia e aofia ai se tama faipisinisi e 74 tausaga o le soifua, ma le isi toalua e galulue ai le pisinisi a le tama lea e 42 tausaga o le alii ma le tamaitai e 54 tausaga le matua. Na faailoa foi e Auapaau e taunuu atu le osofaiga a leoleo i le pisinisi a le tama lea i Lotopa, ua loka le fale ae ua leai uma ni mea sa i totonu, ua tapena uma ese. Ma ua faalautele atu ai ma suesuega a leoleo i le sailia lea o nofoaga ua lau i ai mea sa i totonu o le fale, e masalomia e i ai lava le fesootaiga agai fualaau faasaina. O le agaga faafetai na momoli e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo. Muamua ona momoli le agaga faafetai foi i le Matagaluega o le Tiute, aemaise foi le vaega o le K9 Unit a le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o le Tiute. Ia lea sa faapea ona latou mauaina le ia fualaau faasaina nei na aumai i totonu o se container. Ma lenei container e faapea na auina mai Amerika ia mo se faipisinisi i nei Samoa. O le agaga faafetai la ona ua mafai ona maua ia fualaau faasaina nei ae le i oo atu i luga i le e le i taape atu i tua i le mamalu o le atunuu ia i latou o lo o faia pea lenei lenei galuega o le taumafaiina o fualaau faasaina nei. Ua faamautinoa foi e Auapaau o se uta o fualaau faasaina muamua lenei ua sili atu lona tele, mamafa ma sili lona tau faatusa i le tele o fualaau faasaina o le aisa sa maua muamua i osofaiga a leoleo lea na tau faaofi mai totonu o le atunuu. O le cost o le value o fualaau faasaina nei faatusa i le tulaga lea e i ai le street value i Australia ma Niu Sila, o le tasi le kilo o le aisa e tusa lona faitau aofai pe a ma se 250,000 tālā Australia i le kilo e tasi. O le rough estimate ngā le taimi nei i le street value le maketi o lo o faatau e i latou ia e faatauina ia fualaau faasaina nei. A faaliliu mai la faapea e faaliliu mai le tupe Samoa, a faapea e 10 kilos lea na maua mai i ananafi, lona uiga e 2.5 million tālā Australia, 2.5 miliona tālā Australia le tau aofai. A faaliliu loa la le tupe Samoa, ia lona uiga ua ova atu ma le 4 miliona tālā Samoa le tau aofai o le fualaau faasaina nei na mauaina. E tumau lava le talitonuga o Auapaau o auala o femalagaaiga faava o Malo i le tatou uafu faapea foi malae vaalele o lo o auina mai ai i totonu le fualaau faasaina o le aisa. Tasi se luitau o lo o i ai i le Matagaluega o le Vaega o Fualaau Faasaina, o le tasi lea o le taifau o lo o faaaogaina e le o mafai ona kava uma e lea taifau ia vaega o le uafu, malae vaalele i Fagalii, o le malae vaalele tele e faava o Malo i Faleolo, faapea foi uafu i Salelologa ma Mulifanua. O se avanoa ua faamanino ai e le Komesina o Matagaluega o Leoleo le tele o fesili ua fesiligia ai e le atunuu i luga o upega tafailagi ma faaalia ai manatu i le lē faaaogaina e le Matagaluega o Leoleo o le taavale a le Matagaluega e aumaia ai le tamā Saina lea na ia fanaina se leoleo i le faalavelave na tulai mai le vaiaso talu ai i Siusega, ae faaaogaina le taavale a le ulugalii e ana le faleoloa lea o lo o lisi ai le Saina mo lana pisinisi. Ia, ou te iloa o le lē malamalama lava i le faatinoga o galuega a leoleo. Pei ona silafia, o le mataupu sa tulai mai o se o le hostage situation, ua taumafai lea le alii faipisinisi Saina lea, e taofi faamalosi lona toalua e faaaogaina ai se auupega. Ma i le faatinoga ia o galuega a leoleo, o le tagata e negotiate ina ia ituaiga situation faapea, e tatau lava ona faamuamua ia te ia le soifua ma le ola o i latou o lo o faapea ona not only mo le victim, mo le tagata le, but mo le tagata foi le e faia le soligatulafono. Faailoa ua paau fetuunaiga sa faia ma le sooupu e malamalama le gagana Saina agai le alii o loo ua molia. Na faamatuu muamua mai ai e le ua molia lona toalua muamua lea na ia faaoolima i ai, ae loka le faleoloa ma ia faailoa mai i leoleo o le a pule lona soifua. Ae sa taumafai pea le malu o le Malo ma le faaliliu upu ina ia faasaoina lona soifua. Na oo ai loa ina faailoa ane le mea e finagalo i ai, e le manatu e sau le taavale a leoleo, ae ia alu atu le taavale a le ulugalii le ana le faleoloa e agai ane ai i le ofisa o leoleo e Tuanaimato. Na ia tuuina le laau malosi i luga o le faasitepu o le faleoloa ma faataunuu tuutuuga. Mulimuli ane i le afiafi lava lea na faaoo ane ai i le ofisa i Apia. Faailoa e Auapaau o le galuega a leoleo ia faasaoina uma soifua o i latou e aafia i tulaga faapenei atoa ai ma le o lo o ia faatinoina soligatulafono. O se avanoa na maua e sui lagolago o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo le HRPP e faatasitasi i se fonotaga ma le faafaletui e fesiligia ai le taitai i tapenaga ua tatau ona amata mo le faiga palota tele o lo o lumanai le 2026. Ae ou te tatalo i le tatou Vaega Faaupufai i itumalo taitasi, atonu o le a fuafua se taimi pe a fai talafeagai le tatou mafutaga, ua tatau ona tatou savalia loa, faatino le tatou faamoemoe ua le toe umi se taimi ona tatou taunuu lea i le faiga palota. Ia, ma o le talitonuga e sao lelei lau saunoaga, fili se sui se tasi, o le ala lea e tatau ona i ai se fuafuaga ina ia faamanino loa le tatou o e faagasolo le tatou polokalame, ia o lo o i ai lava malu foi ma tupu ma tamalii ia e tatau ona faatinoina lea vaega. O lea e afio mai le Afioga i le Peresetene o le tatou mafutaga po o le tatou Faalapotopotoga, e le mafai ona tuuina atu i ai se malosiaga i le Peresetene ma lana laulau e fesootai ai i itumalo ia mo le faatuina mai o latou sui ina ia faaeteete le mea lea o le toaono, toafitu, toavalu. O le masina o Tesema lea ua tuanai, sa fuafua e faataunuuina ai le fonotaga lenei a le Faafaletui ma ona sui lagolago uma i Samoa nei, peitai o lea faatoa faataunuuina i le vaiaso nei. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia.